Klevet em eus un tamm ha tout 'boe ar penn-kentañ met me 'c'hall gontañ deoc'h un istor diwar ar Viagra. Gouviet a rit perak eo ? Marteze ne ouviit ket tout perak eo, me 'c'hall gontañ deoc'h perak eo. Job kozh, eñ zo o terc'hen menaj amañ 'barzh Plounerin digant e verc'h. E verc'h a oa 50 vloaz, honnezh a oa pennhêrez ha 'wele ket 'met dastum traoù. Ha Jañ-Mai amañ a oa intañv 30 vloaz zo. E wreg a oa marvet da 50 vloaz, Jañ-Mai a oa e 80 vloaz. Hag e verc'h a devez poan ober deus ar menaj hag deus Job kozh. Hag an evel lâret dezhañ ret e vo dit choaz n'on ket kat da viret ac'hanout 'ba' ar gêr ken hag eo ret dit mont da ti ar re gozh da Gwerliskin. Met Job kozh a wele ket se 'vel-se hañ. Met daou viz, tri miz a oa tremenet a-benn ar fin en devez soñjet mont da Werliskin. Eñ eo me a vin ket ma-un ha c'hoazh ouzhpenn-se eñ a zo kalz a verc'hed en doa din-me un toull merc'hed tomm c'hoazh marteze a vin kat da fortuniañ hag ober ma jeu gante. An dud zo 'vel-se gwell oac'h ha ha 'blam da se ar paotred kozh a varv evel-se. 'Blam da verc'hed kozh a varv evel-se. Hag e verc'h a veze prenet dezhañ o re chaosonoù nevez. Graet e veze e valijenn, lakaet e veze e zilhad a-maez hag evit an Doue Job kozh a oa 'ba' ti ar re gozh 'ba' Gwerliskin digant an nid-ez-ereañ drek e benn. Met pe oa 'ba' Gwerliskin, pe wele tout ar merc'hed-se Job kozh en e velaet, en e vezoñet, me 'ha da wel un apotiker. Me 'ha da brenañ un tamm Viagra digantañ. Ha setu aze a wel ti an apotiker da c'houl Viagra. Hag an apotiker a lâr dezhañ me n'on ket kat da reiñ se deoc'h 'vel-se. Al louzoù-se a vez vez ket roet met digant an ordonañs ar meudosenn. Pa ra a lâr Job kozh n'oc'h ket kat da reiñ din pezh am eus ezhomm, ah nann, kar a lâr an apotiker dezhañ bez zo darn plas kemer ur arched a gemer daou, tri, darn a gemer ur westad ha goude a devint poan o c'halon hag a vez kerc'het em meudosenn, kaset d'an ospital ha n'eo ket fin ebet gante goude. Ya met me a lâr Job kozh d'an apotiker me 'ma ket din met un hanter kached seulamant. Oh, a lâr an apotiker dezhañ digant un hanter kached ha kement a verc'hed well zo 'ba ti ar re gozh amañ marc'had ha n'efet ket gwall bell. Pa ra lâr Job kozh ya met n'eo ket 'met just da harz ac'hanon da staotañ war ma chaosonoù nevez.